Баршаңызға сәлем. Сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Сіздерде барлығы жақсы деген үміттемін. Бүгін Зейнеп келді. Ол менің досым, осы Türkiye'дағы. Merhabalar, Türkiye'den Kazakistan'a sevgilerle. Негізі тұрақты көрермендерім біледі. Мен Коня қаласында тұрамын, Түркияның. Үлкен бір қала Коня деген. Ал Зейнеп тағы да бір үлкен қала, Адана деп аталады. Сол жердің тумасы негізінен, бірақ осы соңғы жылдары осы Коняда тұрады отбасымен. Әлі күйеуге шықпаған. Негізінен таныстығымыз да өте қызық болды. Парсе қасыма жақындап танысып, сол жерде бір әңгімеміз жарасып кетті. Осы Бату дүниеге келген кезде құттықтап келген болатын. Содан кейін де әр уақытта бір ыңғайы келгенде кездесіп тұрамыз. Негізі Зейнеп жұмыс жасайды. Құлағында жаңағы проблемасы бар балалармен, солармен жұмыс жасайды. Соларды жаңағы еміне атсалысатын бір маманның бірі. Сондай жұмысы бар. Жалпы енді таныстырып өтіп жатырмын ғой кім болғанын. Негізінен Түркияда танымал қысыр деген тағам бар. Енді қысыр деп айтып тұрмын, негізінен түркше кысыр деп. Да ма? Kısır. Кысыр. Осы тағамды жаңағы рецептісімен бөлісеміз. Бүгін ол жаңағы дайындайды, бірге тамақтанатын боламыз. Негізінен күлкілі, қызықты біртүрлі тағам атаулары деген видео бар менде каналымда. Ссылкасын осы жоғарыда қалдырып кетемін. Қызық болса қарарсыздар. Жалпы кысыр деген мағынасы не кысыр сөзінің peki? Aslında hani onun bir hikayesi var mı tam olarak bilmiyorum ama kısır demek aslında hani doğurganlığı olmayan anlamında oluyor. O insana da hayvana da mı? Hayvanlara da mesela kısırlaştırmak işleminde bu söylenebiliyor ama İnsana da söylenebilir. Kısırda aslında tam tersi bir şey var. Bulgur berekettir. Hani bereketli bir yemek olmuş oluyor ama adına kısır söylemiş oluyorlar. Bereketsiz anlamında da oluyor kısır. Kısırın anlamı bu. Ama yemek olarak çok bereketli bir şey. Ya da hani hep kadınları böyle yererler ya işte ya çok konuşuyorsunuz işte bir araya geldiğinizde yaptıkları şey nedir kısır işte. Ona kısır kısır diyorum da artık şu kadınların çenesi bir kapansın falan anlamında olabilir mi? Bilmiyorum. Benim de aklıma beyin fırtınası böyle bir şey geldi. Жалпы қысыр деген тура аудармасы қысыр бедеу деген. Қазақ тілінде қысыр деп негізінен жануарға айтамыз ғой, жаңағы бала туу мүмкіншілігі жоқ жаңағы жануарға қысыр дейміз, ал адамдарға, әйелдерге жаңағы бедеу деп айтамыз. Ал түріктер негізі қысыр деп әйелге де қатысты, жануарға да қатысты айтылады. Бірақ бұл сөздің қайдан, неге бұл тағамға солай қысыр деп айтылғаны белгісіз, яғни нақты бір несі жоқ та тарихы. Бірақ солай қызық аталып кеткен, біртүрлі атау қойылған. Енді өздеріңіз соңында комментарийге жаза кетіңіздер, не үшін бұл тағамның атын кысыр деп қойған, не үшін бедеу, не үшін қысыр, не мағынасы бар дегендей міндетті түрде комментарийге жаза кетіңіздер. Ал біз бастаймыз. Тірептілерімізді дайындап қойдық. Керекті көкөніс, bulgur bizde. Maddesi bulgur. Aynen. Şimdi bulguru alacağız. Kişi başı bir çay bardağı olacak şekilde olacak. Bulguru bunun içerisine boşaltacağız. Hemen boşaltalım. Мен балам дауысы естіліп жатыр. Мінекей біз 4 адамға деп осылай 4 порция жасайын деп жатырмыз. Мінекей мынадай булгур. Өте қатты ұсақ булгур емес, орташа булгурдан дайындап жатырмыз. Мінекей. Bulguru Adana usulü olabilmesi açısından özellikle kalın bulgur seçtik. Bizim yörede daha çok kalın bulgur şeklinde yapılıyor. Bazı yöreler yumurta da kırabiliyor ama bizim yörede yumurta kırmak yok. Tamam. Biz öyle şekilde sevmiyoruz. Adana'da осылай өзінше дайындайды екен қысырды. Адана қаласында сол аданалы қысырды жейміз бүгін. Yanmasın diye. Şimdi su miktarında önemli olan bulgurun yüzeyini birazcık aşacak. Bulgur ne kuru kalacak ne de çok ıslak kalacak. Bulgurun nemli kalması gerekiyor. Su düzeyi yüzeyde olacak. Ыстық su. İnşallah yetecek kadar koymuştum. Bir kontrol edeceğim.
şeyleyeceğim onu. Emmesini bekleyeceğim. Bunun suyunu çekmesini beklemeye başlayacağız. Қазір ана булгур ыстық суда кішкене күте тұрады, жаңа ыстық суда бұқтырылады дейді. Сол ортада біз мына көкөністерімізді дайындайтын боламыз. Ярымызда кішкентай ғана кубиктарға турап жатырмын. Енді Зейнепте жаңағы помидорлар турап жатыр. Adana'nın en meşhur yemekleri hangisi? Adana kebap tabii. Adana kebap. Bir de analı kızlı diye topalak çorbamız var. Analı kızlı diye biliyor insanlar ama bizdeki adı topalak. Turadi menде осындай капустамызды морлахана деп айтады. Фиолетовая капуста. Турап көмектестім. Негізінен Аданада айтып жатыр, ең танымал тағамы ол Адана кебап. Одан кейін аналы қызлы деген сорпалары бар, андай суптары. Айтпақшы, Адана кебап қандай болатынын көргіңіз келсе, ссылка қалдырып кетемін видеоға. Біз жездеміздің үйіне барған кезде жездем пісірген болатын мангалда. Адана кебап түсін көрсеңіз болады, мына жерге ссылкасын қалдырып кетемін. Шектерден жасалатын тағы да мумбар, жудан деген тағамдар осы Адананың өздерінің, осы Адана қаласының тағамдары деп айтсақ болады. Yumuşamış aslında. Yumuşamış değil mi? Жұмсарған екен. Salçayı da göz kararında atıyorum aslında. Yakından bir çektim. Tomatная pasta saldı. Tomatная pastanın içinde өзінің tuzu болған соң, tuzun сосын атамыз. İçine егер тұз жетпей жатса қосатын боламыз. Bu salça bence bayağı acı da o yüzden tuz belki koymayız içine. Zeynep жақсылап араластырып жатыр. Adana'da ne zamanları yapıyorsunuz genelde? Kısırı. Genelde ailecek bir araya geldiğimizde falan muhakkak yaparız. Bir yere giderken, nereye giderken mesela? Şimdi ben Adana'da da pek yaşamadığım için hani anneannemlerle teyzelerim bir araya geldi. Benim teyzem yok ama annemin teyzeleri var. İşte aile oturması, geniş akraba oturması falan bir arada oldu mu muhakkak bir kısır yapılır yani. Kadınlar oturmaz mı ya da erkekler de olabilir? Kadınlar oturması. Erkekler genelde pek sevmiyorlar. Niye? Ne için sevmiyor? Kısır olduğu içindir. Adından. Мен сұрап жатырмын, қай уақытта дайындайды деп, көбіне әйелдер жиналған кезде, жақын туысқандар, әйелдер, әжелері, жаңағы нағашы апасы болсын, өз жағының апалары болсын, әпкелері, жаңағы әйелдер негізі жинала кеткен кезде dayındaydı. Bak daha fazla mesela salça atmayacağım. Niye? Salçalar artık tane tane görünmeye başladı. Renk olarak da verdi. Bundan sonra biraz daha fazla atarsam salçanın tadı bize daha yoğun gelmeye başlayacak. Tamam. O yüzden atmayacağım. İşi de püf noktalarıyla yapmak lazım. Şimdi mesela негізі ер адамдар бұл тағамды жақсы көрмейді екен, тек қана әйелдер жиналға кеткенде жасайды. Erkekler неге жемейтін, niye sevmiyor dedin erkekler? Çünkü et mi yok içinde? Ondan mı sevmiyor acaba? Bulgur işi genelde onlara neyse birazcık daha geri geliyor. Негізі ер адамдар bulgur көп жақсы көре бермейді, сол үшін әйелдер жейді екен көбіне бұл тағам. Әйелдер жинала кеткен кезде жейді екен негізінен. Ne yapacağız? Şu an ne yapacağız? Şu an yağını ekleyeceğiz. Yağını nar ekşisiyle birlikte. Ya aslında yağını hep birlikte ekleyebilirdik ama ben yağsı falan daha iyi emsin. Salçayla sadece karışıp gitmesin. Bulgura daha yeşlesin diye arkadan eklerim genelde. Aslında MasterChef'e katılabilirsin bu kısırla. Böyle de bir şey var yani. Bak yedirdim. Hızlı davrandım. Salçada biraz daha uğraşmıştım çünkü her tarafa eşit dağıtmam gerekiyordu. Yağda daha hızlı davrandım. Şimdi nar ekşisini dökeceğim.
Бұл бізде нарекшесі деген гранатовый сок десек, сок емес, гранатовый концентрат па? Или Her tarafa da yayar. гранаттан дайындалатын жаңағы сығындысы деп айтсақ болады. Қышқыл мен тәттінің арасындағы дәм болады, соны береді негізінен. Осы анардың сығындысы және де limon, değil mi? Şimdi bunu çok karıştırmadım çünkü bir de baharatlarla birlikte karıştıracağım. Nar ekşisi döktüğüm için limona bir daha ihtiyaç duymuyorum. Tamam. Limonda көп қосқым келіп тұрған жоқ дейді, өйткені өзі де қышқыл болып тұрғаннан кейін. Bu neydi saltanat? Karabiber mi? Bu karabibер, аха. Қазір қара бұрыш, қара ұнтақталған бұрыш қосады. Karabiberi de çok fazla dökmeyi sevmem. Tane tane tadı gelir biraz çünkü. Pul biberi biraz fazla dökebiliriz ama acıyı seviyorsanız. Acı pek sevmiyorum ben. Ama sen kendin için dökebilirsin, fark etmez. Az az dökelim böyle. Kızıl bұрыш, kızıl aşı bұрыш. O da qançalıqta aşı жақсы Ama bunu көресіз. karabiberden fazla döksen tadı o kadar şey gelmez yani. Onu demek istiyorum. Karabiberle biberin yapısı gereğiyle fark atar. O daha ağır. Karabiber daha ağır gelir. Bu da kimyon. Kimyon. Kimyon da. Kimyon da ağır olduğu için kimyon da ben çok tercih etmem. Kimyon деген İçinde kaybolacak şekilde dökelim. Қазақшасын мына жерге жазып кетермін. Қазақшасын білмей тұрмын. Kimyon деген осындай специя тоже қостық. Hatta normalde ben hiç dökmem. Ama annemin tavsiyesi ve video çektiğimiz için Önemli. herkesin ağız tadı farklı olacağı için bir deneyelim dedik. Kimyonu da ekleyelim dedik. Şimdi burada biraz fazla karıştırmak istiyorum çünkü. Aslında elle karıştırma olayını pek girmek istemiyorum. Çünkü bu sefer bulgur daha vıcık vıcık oluyor. O yüzden evet, ele çok girmiyorum. Hatta bak kaşıkla da şey yapıyorum. Şöyle değdirip çekiyorum. Sadece salçada daha iyi içine erişmesi gerektiği için çok fazla uğraştım. Hani emeğin büyüğünü zaten salçaya verdim. Daha az hakkım kaldı gibi düşün. Aslında bir tüyo olarak tuzu en son şeye ekleyebiliriz. Domatesin üzerine özellikle ekleyebiliriz. Çünkü tuz ne olacak? Domatese yapışacak ve yerken tuz tadı, tuzu normal bir şekilde yani kattığımızda çok fazla tuz eklemediğimizde domatesin üzerinde yemiş olursak kısır bize daha tatlı gelmiş olur. Ama biz şimdi salçamız biraz tuzlu olduğu için çok da hani riske girmek istemedik tuz konusunda. Şimdi en son dökeceğim yani. Eğer ki baktım ki iyi olmadı. Tuzsuz geldi. Ama diğer baharatlar farkındaysanız daha önce attım. O yüzden ama diğer baharatların hepsi domatesin içinde toplanmış bir şekilde yemiş olursak kısırın tadı bozulabilirdi. O yüzden bütün bulgura yerleştirdim onu. Yoğurdum. Ve böylelikle hepsinin karışımı olan o ilginç tadı bir anda domatesle almayalım diye. Специяларды тек қана болгорға қосқан себебін түсіндіріп жатыр. Солай ол негізі әлдеқайда дәмді болады дейді. Ал көкөністерге алдын ала специяларды қосса, көкөністер өзінің жаңағы суын шығарып және де жабысып көкөністерге кішкене басқаша болатын еді дейді. Ал былай әлдеқайда ләззәтлі болады деп жатыр. Ләззәтті өзі дәл жеріне келеді деп жатыр. Мен түркше қазақша араластырып кеттім. Дәмді болады бір сөзбен айтқанда. Tuzunu tekrar жатыр. Bence tuzu falan gayet iyi. Sen de bir bak. Evet. Bence çok güzel olmuş. Tane tane içinde bulgurları. Çünkü özdeşleşti bulgurla. Bütün baharatlar. Eşit şekilde Осы уақытқа дейін көптеген қысыр жедім. Осы әйелдер жиналып кеткен кезде көп дайындаймын. Бірақ бұл қысырдың дәмі енді ерекше. Қазір отырып жейміз. Сонымен бір сервис edelim, beraber yiyelim. Olur mu?
Olur tabii ki. Zeynep mineki kırıştırıp dayandadı kısırdı. Hazır jeyimiz. Mineki kısırın жанына міндетті түрде маринованный огурцы, маринадталған қияр, mineki салатный листья, салат жапырақтары және де қысырымыз. Күштетіп сервис жасадық. Қазір жейміз. Peki bu tadının adı ne? Bu tadının adı 5 kaşık. 5 kaşık. İçinde her şey 5 kaşıktan. Wow, 5 kaşık tatlısı, 5'te 5. 5 kaşık деп аталады бұл десерт. Оны да арнайы дайындадым, өте тез дайындалады. Қаласаңыздар рецептісін ссылка қалдырып кетермін мына жерге. Мына жоғары жақта тұрады ссылкасы, мына жақта. Göster nasıl yeniliyor? Göstereyim nasıl yeniliyor. Şu marulun içine genellikle biz böyle yaparız. Şöyle aldım. Şöyle diziyorum. Şöyle gösterebilirsin. Nasıl? Қаласаңыз үстіне лимон да сықсаңыз болады, бірақ ол өзі кішкене қышқыл болып тұрғаннан кейін біз лимон ішіне sıkпаймыз. Genelde limon sıkıyorlar bazıları, değil mi? Yani biz sıkmıyoruz ama sıkmak isteyen sıkabilir. Sonra bunu böyle direktmen yanında turşumuzu ilave ediyoruz. Demi kelimeden tadı güzel. Demi күшті енді. Ben hatta bazen kısıra doyamıyorum, önüme alamıyorum. Direkt ben kaşığı bandırıyorum. Ya öyle mi? Adana usulü çok güzelmiş gerçekten. İşin güzel tarafı ne salça çok dokunuyor, ne baharatlar çok dokunuyor, ne tuzlu geliyor. Bu tam iyi değil mi kıvamı? Kıvam gerçekten iyi özdeşleşmiş. Kendim yaptım diye demiyorum ama. Ya demediğin kelimeden de. Üçüncü tuzu, spetsiyalar bарлығы күшті болып тұр дәмі. Мына ішіндегі көкөністер ерекше дәм береді. Негізі Түркияда айтқандай әр жерінде әртүрлі дайындайды бұл тағамды. Бірақ Аданада осылай ішіне көкөністер тураған кезде дәмі ерекше болады екен шынымен де. Tamam. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Bir mukabele senin. Hep bile hazırlarım. Çok hoştur. Bitirdik. Tavukta. Anne şey baktım. Bakalım tadına bakıyorum. Bunu da çekeyim mi? Verdim. Tadı nasıl? Benim tatlım. Gayet güzel. Şekeri yerinde, yumuşaklığı enfes ve dolgunluk olarak da gayet yumuşak bir tatlı olmuş. Hem helalim hem de tatlım. 10 üzerinden 10 vermeye çok layık.
Teşekkürler. 10 verdin. Ondan 10 mu? 10 üzerinden 10. İstersen bir imkansız olarak 12 de diyebilirim. Nirvana. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne revani ne trilce. Ortası çok güzel bir tatlı olmuş. Hem de kolay. Zeynep'e köp rahmet. Sana çok teşekkürler. Bile geldiğin için, güzel bir kısır yaptığımız için, bana anlattığın için her şeye. Yani sen çok güzel bir hamaratlı gelin olacaktığına ben eminim. İnşallah. Айтып жатырмын, bir пысық келін болатынына сенемін деп. Өйткені шыны керек, енді бар ниетін салып дайындады, тағамын өте керемет болып шықты шынымен де. Осындай достығымыз үшін және де осындай ниеті үшін, барлығы үшін рахмет. Sana hediye. Teşekkür ederim. Ne kadar ince, güzel bir düşünce. Yine sevginin olduğu ayrı bir sır. Aynen. Kışa parfüm. Adı Bilek Güle güle kullan. Karanlık kadın. Karanlık kadın. Karanlığı aydınlatan. Aynen. Sevgi her şeyi en güzel yapan şey bence. Hmm. Bütün her şey güzel olan, bütün her şeyin sırrı sevgi. Bence. Барлық көркем нәрсенің барлығы сыры ол sevgi деген махаббат, яғни тіпті тамақ дайындағандан бар махаббатымды салып дайындадым. Сол үшін керемет болып шықты деп жатыр. Сонымен достар, видеомыз соңына келіп жетті. Видеом ұнаған болса лайк қоя кетіңіздер. Егер де контент ұнап жатса, міндетті түрде каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Және де сіздермен кездескенше сау болыңыздар. Güle güle. Güle güle. Güle güle.